us manufacturing tiyambe kupanga zinthu mwa ife tokha osadalira azungu sizimafuna kuti mwina mpaka na degree kapena PhD masters kuti upange mafuta munthu oti ngakhale form 4 certificate alibe kungomuuza tobwanya apa ikamonteza mafuta atani atuluka ndiyo chofunika kupanga chonena kuti Good morning nanga mwadzuka bwanji konse kumene muli yeah akula kupana pale nkhani mine ndifuna kuti muinvestise kwambiri chifukwa mukapanda kuinvestisa ndekuti malawa ni camera zisimuza investisa kwambiri there is something chimene tikuyenera tiphunzitsane pano chimene at least ndichofunika kwambiri inuso chizakuthandizana like mumoyo wanu, right? Mumoyo wanu chizakuthandizana pa moyo wanu wa tsiku ndi tsiku chizakuthandizana insona so actually nkhani ili apa imene ufatika mbirani pano ndiyokhudzana ndi Kondwani Kachamba. Padusa chaka I think chaka ndi miyezi padusa ndi 2 chaka ndi miyezi pamene ndinazapanga video imene ndithu ndinamuchemelera kwambiri Kondwani Kachamba, namuchemelera kwaopsa and video imene jayo pano paso ikuoneka zoti nthawi imeneyo I think inalekeza pa mwina pa 18,000 anthu koma pano pa video like anthu hakuiona naso kachike naso, and that time I was in Malawi, time nali ku Malawi, and anthu video jakuiona naso kachike naso ena kumona ngati video ndi anyuwane koma video jamu mukapanga check buli ma date. Link ya video imeneyo ndiika pa mu comment section, mungo mukasegula comment section mungo dira nyonchi ikupitisana ku video imeneyo kapena amene simungakwanise mungo search kuona kuti mukamona Kondwani Kachamba umugwire, if I'm not mistaken video title yake makhayoncho mumugwire Kondwani Kachamba mukampeza mugwirene mukamona Kondwani Kachamba. So so panopa ndithu Kondwani Kachamba waluya ku Malawi all the way from Singapore, and ndithu anapangidwa so interview ndi Azodiaki, and pali zimene anayankhulazo ndikupasaniso zimene anayankhulazo chabwino kumano since panopa timathawa kambirana zinthu zingapa sometimes ndikakamba nkhani khuza ndi for example mwina guys pangani check this thing pangani check ku page ya Modern Bagaya tingwerekeza antana bwana ma comment ena a negative you are say kwananga ukaruza ifika panga check za Modern Bagaya chimundu sichikhulupira za Mulungu, right? Fine. Then sometimes maybe I know also kuti and people be like zikuoneka zoti Kondwani Kachamba akamapereka nkhani yokhuzana ndi zakunja amakondera Israel ndi America, right? And zimenezo ndizoona ndithu, and Malawi camera zinapangaso video muiona video imene is very interesting. Video imene ndithu inakamba zinthu zosiyanasiyana and inamuchemera kwambiri Kondwani Kachamba wacho kuti guys Kondwani Kachamba is a game changer. So the question is kodi pano pandi mmene zilili Malawi camera zinasintha like maganizo a Malawi cameras pa Kondwani Kachamba ndi utani? Okay, the point imene ufuna ndiyankhule pano ndimeneyo akulu timvane pano kwena kuti Mulungu akamariona ife anthufe amariyang'ana mkati mwa ifeyo ngati tapanga tchimo lina lake, ngati tapanga mistake imodzi Mulungu amangodana ndi mistake imene ichayo imene ife tapanga ija, osati ngati ifeyo as a whole ngati munthu. Pamene timvane bwinobwino Mulungu
iweyo ukapanga mistake imodzi, ukapanga tchimo lina lake, ukapanga machimo awiri 4 5, mulungu tingolekeza kuti iwe dzina lako ndiwe John, right? Mulungu samamuyang'ana John nkumuda kuti ndakuda iwe John, iwe ndakuda. Kumano mulungu amalowa mwa John ndikuyang'ana ma mistake machimo 1 2 3 ndikunena John iweyo mistake chimo ili ndalida sindimakonda is koma you are still my child, iweyo ndi mwana wangabe, koma is ndimadana nazo mandimvesa pene papo chabwino. That means kumakhala munthu wa balance, mulungu ndi wa balance. That's why if sometimes timatha kuona anthu ena kuti amauja ndi woyipa kwambiri bwanji sakufa, tingoyerekeza amauja ndi woyipa kwambiri bwanji sizikunchitikira zakuti fa kaonedwe kanga kaonedwe ka inuyo ndi kaonedwe ka mulungu kamakhala kwasiyana. Mulungu amangoona mkati mwa iyo chankuona kuti ichi kaonedwe ka ife pomuona munthu wina wake, timamuona munthu uja kenako tikawapanga mistake kawoti ali ndi vuto lina lake kapanda ndi mistake ina yake, timatenga mistake ija kuitenga kuipeza kuitha mpento wa black, sungunula mistake ija ndikumpenta nayo kumpenta ye uja kana kakhale woyipa. Amwene munapanga zakuti ine ndiye ndimakuda innocent, ndimakuda ni iweyo ngati John, kukuda ngati John chifukwa yani ife tunapanga china chakeso. Ndi zimene zimakhala ndi ma impact ake, zimakhala ndi mavuto chifukwa yani foti munthu uja iweyo makhala kuti wamupenta kuti munthu uyu ndi woyipa, choyambirira munthu uyu ndi woyipa, ndeti chilichonse chabwino mene angapanga iyeyo kwa iwe sichimalandiridwa, to the extent kwa size sometimes kwa size yakuti even atakhala kuti wapanga chinthu chabwino munthu uja, even atakhala kuti munthu wapanga chinthu chabwino zimapeza zimativuta kuti tipange recognize tichivomereze kuti guys munthu uyu ndiye wotani, zimativuta fine foti tamuda as a whole ngati munthu ngati imene ali John, iwe John ndakuda kwambiri chifukwa wapanga chakuti no. Ndiye olarakhala wasiya olarakhala wapepesa zimativutabe anthufe kuti tinkhulukebe munthu uja chifukwa tinampenta kuti munthuyo ndi woyipa, basi ndi woyipa munthu uja. Zomwe zikunena kuti zikutanthauza kuti mwina anthu amene simumvesesa kondwani kachamba kuti mumukhazike ndi Malawian cameras ikakhala nkhani yokhuzana ndi za kunja uku za Israel za America, Malawian cameras ndi kachamba amenyana kwambiri, mwayikayika mulumu imodzi athibulana zibagera paka ayo umanama mbundivesa menepo. Kwa mukatenga Malawian cameras again ndikurenge kondwani kachamba nde mwakhazike mulumu imodzi nde mbwese topic yokhuzana ndi kukhala independent, kukhala independent kumazipangira zinthu tokha, nkumapanga zinthu tokha. Paiwo ndikuti Malawian cameras ndi kondwani kachamba amwe ali limodzi, paiwo timvana bwino paiwo ndikuti vuto timwe ali limodzi, right? So that means we're trying to be like as per human being munthu aliyense amene okhala munthu wa balance kwambiri, right? Akulu eti ku issue yisi rugwirizana one kunkhani yisi rugwirizana, okay, thank you. Koma kunkhani rugwirizana kunkhani ite ndikhati tukuzova, so it means ngati sitinamvane pa nkhani nake sizithandiza kuti sitimvana so nkhani nake so, right? Kondwani kachamba pa nkhani yokhuzana ndi kutukula dziko ngati Malawi, guys, that guy munthu oti ndi munthu wothandiza kwambiri, right? And ayeye ndi game changer, and ifeyo sitikusintha pa opinion amene wawa, right? So sometimes ena mthu bwanji mwakamba za kondwani kachamba bwanji mwakuti no. Kondwani kachamba will still remain the great guy,
of all time. You understand? Ngati sitinagwirizana kumbali khuza ndi za kukhala oti mina akupanga maripoti akuondera zene. It's fine. We can disagree on that. Right? Let's just agree to disagree. Tivomereze kuti okay, kumbali yebo sitinagwirizana. Come on, that doesn't mean kuti kumbali iso sitigwirizana. That guy kukuma naye the hand to hand, we shake the hands, you know? Tibanga shake hands. Tipasana mahagi kwambiri. Pankani rio? Pankani 41 is a great guy. Tikabesa topi kore 18. Tikabesa ku tiamba akulu any other guns than we. Muri band. Hey, papa, hey, you know, something like that. That's how it should be. Ndiye sakuru mundu investa bwana. So the same thing ndikamba makhani kuzandi moto ndipagaya. Moto ndipagaya, that guy is dangerous. Kuma bankhani kuzandi iye kusakhulubira Mulungu. Right? Mukatika ife limodzi ndiye uchayi timenya naso. Moto ndipagaya bani sokhulubira Mulungu. Panga bani kon pa. List, tipasana mafist wemva jabo ndipo ndipagaya. Why sakhulubira Mulungu? Kuma moto ndipagaya. Ukanitengaso kuti umiyangana so even my views ake moto ndipagaya pakhankhana kuzandi ka Palestina ka chani. Moto ndipagaya very honest. Kuma so moto ndipagaya amana chilungamo. You understand what I mean? Moto ndipagaya kura ambe kulongo solankhani like my views ake amakuza chilungamo rakolo aba Israeli waba amalakwitsa aba zimuna kufuna Israeli nzoyipa kwambiri awa kwapondereza moto ndipagaya koma chisecho sakhopezekana za Mulungu. So iwe ngati ukumuda moto ndipagaya as a whole ngati moto ndipagaya ndori wani so umuda so even bankhani imene iyi kuti moto ndipagaya kuma moto ndipagaya iru. You understand? So, we should train mindset yathu tipange tisinthe kaganizidwe kathu kasinthe. Sekuti munthu akapanga mistake imodzi kapena kuti ayindivutire imodzi kapena simugwirizana maganizo amodzi pena pakeso ndekuti umudeso kumbali zonse. No, it doesn't work like that. Mukazawerenga mabuku kwambiri, mukazasotha mabuku kwambiri, mabuku osanishana okhuza ndi psychology. I think imakonda kwambiri psychology zinthu zokhuza ndi kuganiza yonke. I think kai ona yeah, the psychology kwambiri. So zimezima kupulisa munthu kuganiza kumaso kupanga balance my emotions. Zinthu usamazidenga two personal. Osamazidenga zinthu mwakuti basi ineyo mineze limo ndauti ineyo uyu sindingagwena inshuro limodzi uyu sindingate. No. Titha kusiyana even zipembedzo kumene. Titha kusiyana zipembedzo kumene kuti akulu inu mukhulupirira chani. Hayi iwe ndi Islam. Islam wait. Okay. Manya Islam sindimakonda. It's fine. Koma it doesn't mean kuti iwe ende kuti sungakonde mpunga amene aphika Islam. Sungakonde tende amene abwesa Islam. You understand what I mean? Same thing like akulu ndine Kristu. Ina Kristu sindimakonda. It's fine. Koma it doesn't mean kuti iwe basi uyiwale zonse zimene abanga Kristu. Right? In this life we timadalirana zochitika zathu. Right? Pali zinthu zimene pali community ya nature. Pali dziko lina lake limene tonse kumene konda abale posatengera zipembedzo. Pali zinthu zingapo zimene ife timakhati kupangira limodzi posatengera zipembedzo, posatengera maganizo athu, posatengera kusiyana kwa ziganizo zathu pa nkhani yake ya special. Timene kuti makhala limodzi ndithu kuti akulu apateni tigwire ntchito limodzi. Ndapereka so thank my examples nthawi yake kuti akulu mapeza ti even company kulemba ntchito anthu.
simafosa kaile kodiwe iwe ndo wachipembedzo chanje imangoleba ntchito ufuna ukwele galimoto taxi kapena minibus ikuchotsa malo ena ikuthandize ikuchotsa malo ena ikakusiya malo ena driver sanga kufusa kuti ase ndo chipembedzo chanje kai ndine Kristu sindikutenga ndine Islam sindikutenga ndine wachipembedzo makolo sindikutenga kana ngakhale moto ndibagaya for example moto ndibagaya sindikhulupirira za mulungu serious sindikutenga no. But on that issue, issue imeneyi tonse nimbwalimu timagwirizana timapanga zinthu zimodzi. Uyu akuthandiza kuchotsa malo ena kwakusiya malo ena, wenso umuthandiza ndi ndalama tikuthandizana, right? So yeah, that's it. So mkulu amene ndimafuna mundimvetse bwino pamene papa pamene ndimafuna mundimvetse bwino chifukwa it is very important and ambiri timakhala ndi maganizo osokonekera osokonekera. Iweyo padziko lapasi pano you can learn from anyone, and iwe ngati ufuna ukhale munthu woti oganiza kwambiri wanzeru kwambiri, don't choose osamasankha kuti akuyankhula uyu ndi ndani, kodi uyu akuyankhulayo ndi ndani. You understand? Iweyo phunzire, uzike mutu, udeke kwambiri. Ndi mapastors angati amene amati akamayankhula mucha asalama makhala chita ndikumati mapasta uyu mapasta uyu anakonza. Ndi mashehe angati amene amati akayankhula akhristu khala chita kupanda shehe uyu shehe uyu akuyankhula. Kodi zimene akuyankhula zicha iwe uzitaya chifukwa kuti akuyankhulayo ndi wa Chiislam kapena akuyankhula ndi Khristu. It doesn't work like that. Sizimagwira ntchito ngati choncho. Therefore tikutsimikizabe pano kuti guys Kondwani Kachamba ndi pangolini, mkulu ndi pangolini, and zimene namkhaso zuloso pa Zodiac pokalomberetsa kujenuko zimene zindithu ndi zinthu zoti zitha kutukula dziko. Chipani cha MCP sinamugwisa ntchito bwino, and nayo actually ndadandaula kwambiri for sina knowledge imene ali nayo, effort imene anayika pothandiza Malawi powaphunzitsa kupanga zinthu zosiyanasiyana, sinampanga support, anamutaya. How stupid are you kumasowa sugar pamene munthu wabwera kuphunzitsa sugar and nzimbe mulinazo, like kumasowa fertilizer, kumasowa zinthu zonoti zambiri zinaphunzitsidwa zambiri. I'm telling you guys, zinthu zambiri Kondwani Kachamba anaphunzitsa, and he was teaching them for free. And now that's why if makani mavuto ABCD now nigira nde. Anyway, more na video hii imene anayankhula komanso ngati mufuna mumvetse bwino kuti tinachemelera bwanji nanga bwanji video imene yayo Kondwani Kachambayo kuthamanga kwambiri pano pa ikhanga rumira yake ndi anyuwana. Muyangane comment section mo moyibeza video mupanga click kapena mupanga search kuti mukamona Kondwani Kachamba mumugwire that video, muyibanga search pa YouTube muyibeza ndithu ya mawana cameras imene ndithu inakamba zambiri zokusa ndi Kondwani Kachamba. Guys, ngati simunamvetse pa zimene ndayankhulazo mufusa, koma what I'm asking you guys, be balanced. Muzikhala munthu wa balance kwambiri, muziyang'ana zabwino wa munthu ndikuzigwisa ntchito. Mukazimukona mistake mulizoyipa, okay, you just look at them and ignore them. Palibe, no one is perfect. Palibe not perfect. Muziyang'ana, okay, chabwino, okay, we can disagree on that, and so we can agree on this. Guys, Malawi ndi cameras. Yes. Yeah, ngwira. Yes. Takulandirani. Tathokoza kwambiri. Mwakhala ndithu mukulimbikitsapo kufunikira kuti anthu azikhala patsogolo chita business zosiyanasiyana. Yes. Mwina chimene mungapemphe kuti chichitike kumbali ya boma lomwe lalowali ndi chani kwenikweni? Choyamba ndi zinthu zomvetsa chisoni kwambiri kunena kuti mwina nkhani yomweyo timangokamba ku Malawi ndiko zopereka chisanzo. Mafuta ophikira panopa mtengo ndi zingati, mona kuti 20 liters 100 chaka 1000, komatu mafuta ophikira omwewa ndionena kuti iwe nesakhoza opanga
kungolima sunflower kapena nteza kamashini kungofinya mafuta tani atuluka. Chilipo chifukwa chonena kuti Malawi mpaka na mafuta kachoke kunchi. Now mafuta ophikira omwe aja ukamapanga mafuta ophikira zosala zake zita timapangira sosopo mafuta ozola zakudya za nkhuku ndikozo ati chimozi chabe kulima products ambiri ndiye chimene ineyo ndikulakalaka nditaona nchonena kuti tipange embrace manufacturing tiyambe kupanga zinthu mwa ife tokha osadalira zungu sizimafuna kuti mwina mpaka na degree kapena PhD masters kuti upange mafuta munthu oti ngakhale form 4 certificate alibe kungomuuza tobwanyapa ikamonteza mafuta tani atuluka ndiyo chofunika kupanga chonena kuti kumpoto tikhaini magulu ma cooperative pakati kumwera kuna kulikose apangidwe trend mashino opangira makati mafuta awa ena Professor Bingwa Mthalika anabweresa kale zili konkulo kumawe zingokhala tizizuse zimene zija kupatulapo apo tilimbikise ubale ndi makampani akunja siku chose tikhozopanga pa nthawi imodzi ngati Malawi ndiye chimativuta pena pake timaona ngati kuti entrepreneurship ndiye kuti zonse tipange ife tokha Malawi pali zina sitingapange pafunika mwenye pafunika machina pafunika azungu tikhaye ndi ubale wabwino chimene chocho china nchonena kuti tigwire ntchito bwino kwambiri poonesa unena kuti pakhale nchizungu timati political will adindo kuntundako akhale ninja lona kuti ntiyambo panga ife tokha chimavuta mlomo nchonena kuti pamakhati ma commission wina wandale aona kuti sopo tipange tokha kuno tikapanga tokha sindidyapo chibwino sopo ndikatenge ku Zambia kumene koko ndiwauza kuti muzibweresa wanu kwa Chandiyanga ndiye kuti zopangidwa munomo salola azingotani azingopondereza anthu ovutika ndi anthu amene tili ya Malawi ife ndiye chimene ndikufuna kwambiri nchonena kuti manufacturing kuloko ku Malawi tipange munaonapo tinaphunzitsa anthu ndipo Malawi Bureau of Standard mpaka ina zapanga register 101% jump ya local manufacturing ma products amene anthu amapangawa anali certified ndi MBS standards zili bwino ndiye tingowathandiza kuti athamange mungati tilimbizaponso mtumbuka mwahuno mlongozi wasono wapita Mthalika waphalapo kuti yayi wakukhumba kuti chalo chino chiweso makale yayi apa limakwasho mene chakwamba nakonga chimene chifati president